Shalom, senina Moria. Kita mau menaikkan pujian kita, kita mau bersukacita walaupun kita Moria dari rumah, kita mau tidak lelah untuk tetap bekerja di ladangnya Tuhan. Kita naikkan pujian ini, jangan lelah bekerja di ladangnya Tuhan. Jangan lelah bekerja di ladangnya Tuhan. Roh Kudus yang beri kekuatan, yang mengajar dan menopang. Tiada lelah bekerja bersamamu Tuhan, yang selalu mencukupkan akan segalanya. Ratakan tanah bergelombang, timbunlah tanah yang berlubang, menjadi siap dibangun di atas dasar iman. Ratakan tanah bergelombang, timbunlah tanah yang berlubang, menjadi siap dibangun di atas dasar iman. Guna nerusi PA-nta guna ngaloken Kata Dibata, ras kita lebe ertoto, ertoto kita. Jahwe Dibata Bapa kami, ngataken bujur kami man baNdu Tuhan, erdandanken wari enda, banci ka tole iterusi kami PA Moria kami. Kam dage Tuhan si ngkuasai pusuh peraten kami i ja pe kami ringan, i bas kami ngaloken dingen megiken Kata Tuhan. Ngerana Kam, o Kesah Si Badia, mereken pergegeh, pengertin, pengangkan, nandangi kerina Moriandu GBKP i ja pe ringan, terkhusus Moria GBKP Runggun Bambu Raya. Dage Bapa, sikap kami ngaloken KataNdu, i bas gelar Tuhan Jesus reh kami ertoto. Amin. Kekelengen Moria si nikelengi Tuhan, wari enda bahan PA Morianta si pake Minggu 30 Agustus seh 5 September 2020, alu tema Moria ras Karir. Bahan ogenta ibuat i bas Perbahanen Rasul 16 ayat 13 seh 15, janah nina erdahin ntah pe karir ras ngelai, alu tujun gelah Moria meteh. Ketutusen Lidia i bas erdahin ras ngelai, gelah Moria ngasup ndahiken erbage-bage pendahin, janah tetap ngelai ntah pe multiperan. Lebe iogeken kami Kata Dibata man banta kerina, Perbahanen Rasul 16 ayat 13 seh 15. Nina bagenda Kata Dibata. Asum wari Sabat kalak Jahudi, lawes kami ku darat kuta, ku tepi lau. Sebab iakap kami maka lit i je ingan ertoto kalak Jahudi. Kenca kami kundul, ngerana kami man diberu-diberu si pulung i je. Sekalak i bas diberu e gelarna Lidia. Ia i Tiatira nari, janah dahinna erbinaga uis si meherga, ungu rupana. Ia kalak Junani si ersembah man Dibata. Italangi Tuhan ukurna, e maka tutus kal atena megiken kai si ikataken Paulus. Ia iperidiken ras kerina isi jabuna, jenari iundangna kami ku rumahna nina, "Adi iakapndu maka aku tuhu-tuhu enggo tek man Tuhan, marilah kesilang ku rumahku." Ipindokenna kal gelah kami kesilang ku rumahna. Enda me pengogen Kata Dibata. Mejuah-juah Moria i ja pe kam ringan. I bas wari enda, bahan temanta ngajuk kita guna tetap semangat erdahin, rikut ras semangat ngelai. Adi siangka radu ras, Moria GBKP la terlepas i bas diberu kalak Karo nari. Adi diberu kalak Karo lit telu peranna si la banci lang, si mahanca ia meherga, e mekapken peranna selaku nande. Nande e mekapken si mengayomi, si mahanca kerina anak-anak isi jabu merasa aman ras nyaman. Si peduaken e mekapken kemberahen. Kemberahen e status sosial. Sekalak diberu kalak Karo banci maba gelar jabuna. Kemberahen Sembiring, kemberahen Karo-Karo, ras si deban-si debanna. Berarti ia muat peranan i tengah-tengah sosial masyarakat, nggantiken gelar ras keduduken perbulangenna. Bage ka pe si peteluken, e mekapken peranna selaku ndehara. Adi ikataken ndehara, e nuduhken ku bas identitas status ras hak milik. Berarti ndehara la banci igantiken ku bas posisi kalak si deban. Enda me telu peran diberu i bas kalak Karo. Adi natap nulih kita ku bas Kata Dibata ndai uga peranan Lidia. Lidia enda banci ikataken sekalak diberu i bas ingan si tepat, alu peranan si tepat, ras perilaku bage pe karakter si tepat. Bagi sieteh radu ras, pedagang kain ungu labo pedagang kain murahan. Ui si meherga. Adi inenndu kari i bas Markus 15 ayat 17, prajurit si nalipken Jesus e make jubah ungu. Berarti kaum bangsawan makesa. Em dahin Lidia. E ngatakenca Lidia bukan orang sembarangan, bukan penjahit biasa, tapi sekalak diberu si memiliki kredibilitas karir. Adi genduari bisa dibilang, ya, pengusaha batik, ntah pe grosir, bagem. Em si Lidia. Tapi adi siidah Lidia enda, ia kepeken sekalak diberu si benar. Mari sisiksik engkai makana ia ikataken diberu si benar. Isimpulken kami lit pitu hal si ngatakenca Lidia diberu si benar. Si pemena i bas ogenta ndai Kisah Para Rasul 16, Perbahanen Rasul 16 ayat 13, Lidia enda e me diberu si patuh ertoto. Ertoto. Bage pe ia pribadi si nggit megi-megi ras nggit erlajar. Melala kita diberu, Moria ka kataken, buen kita ngerana, asangken megi-megi. E maka kai pe usul teman kerna dahin man banta enda dahiken, ah dahiken, enda kerjaken. Mesera siakap megikensa. Bahkan tidak sedikit Moria yang bertanya, "Adi bage buena dahin man bangku, siapa nge enda leben man dahinkenku?" E makana si berikutna, Lidia enda setia menyembah. Ia nggit mbuka pusuhna, mbuka pusuh peratenna. Ia taat man pembaptisen ras nggit mengaku percaya. E adi sisiksik kari Perbahanen Rasul 16, 13 nari seh ayat 15 ndai. Begitu perjuangan Lidia erkiniteken ras erdahin. Yang paling indah dari Lidia, dia tetap rindu melayani dan membuka pintu rumahnya. Adi bas kalak Karo kataken metemue, em si Lidia. Moria si nikelengi Tuhan, rasa asak tuntuten jaman genduari enda. Rasa asak pe perbebenta kerna pandemi COVID-19. banci jadi perbulangenndu. E mekapken salah sada karyawan si harus ngadi bas inganna erdahin. Usaha pe ipiga genduari mengalami kemandekan karena pasar tidak seperti biasa lagi. I bas tuntuten, tekanen si bagenda rupa, kai si mpeturah semangatndu selaku Moria? Kai dage si njemba kita guna tetap erkiniteken man Tuhan? Maka kerina si dahiken kita, yang tadinya kita pengusaha sukses, membuka sebuah toko, kemudian beralih hanya menjadi seorang pedagang roti atau home industry, kataken bas pusuhndu, masalah tidak lebih besar dari kasih Tuhanku. Em si manca kita semangat erdahin. La ngenen belinna kitikna pendahin, la ngenen galangna kitikna gaji. Tapi uga kita mensyukuri apa yang ada. Alu bage, lit tetap pusuh si nggit ngikutken Tuhan mereken diri, terbuka nandangi keleng ate Dibata. Em si pakeken ngelai kalak si deban. Arah kinilitenta, arah kengasupenta, kita masih bisa mendampingi orang lain. Kita masih bisa menghibur orang lain, memberi diri kita untuk orang lain. Em ngelai ningen e, karir jalan, pelayanan juga jalan. E makana Moria si nikelengi Tuhan, erlajar arah Lidia, dia salah seorang perintis yang mendirikan jemaat mula-mula di Pilipi. Kita uga, bas masa pandemik enda, adakah kita mendirikan mesbah Tuhan, jemaat Tuhan, dalam lingkungan keluarga, lingkungan sekitar kita, ntah kita pe enggo mulai putus asa, menarik diri, tidak lagi datang kepada ibadah. Enda me man bandu kerina Moria si nikelengi Tuhan, la ipegedang kami Kata Dibata enda nari, erdandanken ras kita enggo lit hadir piga-piga Moria guna mpebagesi tole, uga kita ngangkai Kata Tuhan wari enda. Kita akan share dengan mereka, kita akan dengar bagaimana pendapat mereka. Kiranya kita semua boleh mengikutinya. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Ras kita ertoto lebe, sope denga si terusi ercakap-cakap ras piga-piga Morianta. Ertoto kita. Bujur Tuhan kerna kataNdu, ipersingetindu kami, guna banci mahanca pusuh kami tetap semangat megenggeng dingen paguh. Jadiken kami perempuan-perempuan tangguh, ngalaken kerina tekanen. Ngasup kami ndampingi jabu alu dahin si sederhana lah gia, alu pengkebet si sederhana lah gia. Arah si e Tuhan terpuji termulia gelarNdu, jabu kami pe sejahtera erdandanken kuasaNdu. Enda me Tuhan pengendesen kami, kentisik Bapa iterusi kami PA kami, ku bas perbincangen kami ras piga-piga Moriandu. Kam si erdahin guna kami Tuhan, campur tangan Kam i tengah-tengah kami. Nampati kerina Moriandu si kelsehen, dingen mereken serpang pulah kempak ia. I bas gelar Tuhan Jesus, reh kami ertoto. Amin. Sidahi piga-piga Morianta si enggo kundul i je, mari kita sama-sama menikmati perbincangan kami bas paksa si kentisik enda. Selamat sore Moria, enggo hadir i jenda lit empat kalak Morianta, banci igelari kami lebe sekalak-sekalak enda petandakenca man banta. Nandeta beru Sembiring, emkap diaken nande Moses, bage pe nandeta beru Saragih, nande Erananda, bage pe kekelengenta beru Bangun, enda Girik Lau Bentayan nina kin, nande Juita, ras sekalak nari Morianta beru Bangun ka nge enda, nande Spansa. Jadi sibegiken kira-kira uga enda tanggapenna arah bahan PA Morianta wari si sendah. Ya Nande Biring, ngerana kam. Bujur senina-senina Moria. Pertama lebe adi sinin kerna oratenta bahan PA-ta i bas awal September enda, salut lebe nin si Lidia. Sebab ia sekalak Moria si banci membagi dahinna ras ngelai alu mehuli. Senina-senina Moria, endam jadi ikutenta. Senina Moria, adi i bas kenyataan kegeluhen, igejap kami secara pribadi lebe, adi kita maun-maun mendalami sada dahin, ntah pe karir, ntah pe erbisnis, kadang memang kita dibawa, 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 dan dituntut untuk lebih mendalami dan memperhatikan itu. Bage kenyataan bas kegeluhen si igejap kami. E maka selaku kita anak-anak Tuhan, perlu kita metenget ras waspada. Engkai maka bage ning kami? Perban adi enggo kari ban larisna minagata, ban bagusna karirta, maun-maun enggo reh sitekna waktuta untuk Tuhan. Janah maun-maun mungkin lupa pe. Padahal kita adalah warga kerajaan surga, e perlu kal si inget. Adi Rasul Paulus 3 jam sada wari waktuna ertoto guna Tuhan. Bagem Rasul Paulus tetap mindo gegeh man Tuhan 3 jam sada wari berdoa kepada Tuhan untuk mampu melayani. Jadi senina Moria, endam ka sada persinget man banta, kita sebagai Moria memang labo harus kang ikut muat bagin i bas mendukung ekonomi keluargata, rumah tanggata, tapi harus siinget makana waktu kita untuk Tuhan ras ngelai sapih-sapih kita harus kita bagi juga untuk mereka. Endam sitatang-tatangen kita i bas toto, gelah ngasup kita ndalankenca. Bujur. Enggo mantap, Beru Biring. E makana penggejapenndu ndai banci min jadi gegeh man kerina Morianta si deban. Enda kari irangkum kami sekaligus, ya. Si terusi ku kekelengenta Nande Ernanda, Beru Saragih. Kai katendu turinkenndu, Beru Ginting, ya. Bujur bas kesempatan enda, ndai enggo ituriken senina Morianta bagaimana si Lidia sangat sungguh luar biasa. Dia dapat membagi waktunya untuk memuji Tuhan, untuk mencari nafkah, untuk binaga dengan apa yang dia profesinya. Jadi kita sebagai Moria, Moria Runggun Bambu Raya, apakah bisa kita seperti si Lidia ini? Kita tengok tiap-tiap hari, apalagi kita masa pandemi ini, semuanya di rumah, stay at home katanya. Jadi, kita tengok perbulangan kita, kita tengok anak kita, semua pakai HP. Apakah dengan pemakaian IT ini bisa kita mendapatkan rejeki atau hanya menghabiskan kuota saja? Jadi ini harus kita pikirkan ya. Kalau kita berbisnis, ya tentunya kita pakai IT, HP. Jadi itu bisa dibenarkan. Tapi pada masa pandemi ini kita tengok semua pakai HP. Jadi yang mencari siapa? Ya, kita sebagai pernanden haruslah kita bisa metenget dengan perbulangan kita, dengan anak-anak kita. Bagaimana, apakah kita nanti bisa hidup untuk esok hari? Jadi bagaimana kita menyikapi jabu-jabunta setiap rumah tangga supaya kita bisa menikmati anugerah yang diberikan Tuhan, supaya bisa kita menikmati hidup kita dengan damai. Jadi kita Moria, haruslah kita bisa membagi waktu seperti si Lidia tadi, sangat luar biasa. Bagaimana kita Moria menyikapinya? Itu saja, Pertua. Pendeta, bujur. Enggo melala bujur man bandu kekelengen kami Nande Erananda beru Saragih. Si terusi ku Nande Juita beru Bangun. Kai ka kira-kira si man turinkenndu beru Bangun ya? Bujur. Jenda kami, menurut pengalaman kami, jadi si angkat lebe bas perikopta i bas wari si sendah enda, e me kap i bas Lydia selaku Moria, adi ning kami i jenda tuhu-tuhu ia seorang Moria si erkiniteken. Adina la ia erkiniteken akap kami tuhu-tuhu la ia ngasup ndalanken si bagenda, sebabna ia si idah i bas karir ras bisnisna pe si idah tetap melayani ia. Jadi ngelai ia. Jadi ia banci ikataken kami i jenda selaku Moria si erkiniteken. Jadi i jenda ning kami menurut pengalaman kami sendiri. Adina kami pe seorang Moria si perbisnis. Jadi i bas bisnis kami kadang kami la ngasup ngelakoken kai si nilakoken Lydia enda ndai. Jadi enda tuhu-tuhu jadi patron man banta selaku Moria. Makana i bas karir ras bisnista pe kepeken harus kita tetap ngasup ngelai nandangi jelma si nterem, terlebih-lebih man sekeleutta arah bisnista pe banci kita kepeken harus membagi empati, terlebih-lebih i bas situasi si gundari enda, si idah uga COVID-19 enda pe enggo tuhu-tuhu meresahken man perekonomian negaranta enda. Jadi kembali kami lebe pak pribadi lepas pribadi kita. Uga kita selaku Moria, amin la gia situasi dalam keadaan gelap ninta situasi perekonomian saat si gundari enda la mendukung. Selaku Moria, ngasup kita melayani, ngasup kita menjadi sira ras terang man sekeleutta, terlebih-lebih man jelma si nterem. Enda me kuakap sura-sura Dibata man banta kerina selaku Moria si erkiniteken. Sebabna adi la kita erkiniteken, la kita ngasup ngelakokenca. Jadi mari dage ning kami man banta kerina Moria, i bas situasi gelap, situasi la mendukung pe, selaku anak-anak Tuhan, selaku nande, selaku Moria, harus kita mereken terang katawari paksa pe, harus kita jadi sira terlebih-lebih man keluarganta. Tapi ate Tuhan nandangi doni enda, enda me kuakap sitik si banci igejapken kami i bas perikopta si seh man banta sekali enda. Bujur. Bujur. Ia, enggo sibegiken teluna Morianta enda ndai nuriken penggejapen, pengalaman, bage pe sharing uga penggejapenna Kata Dibata wari si sendah. Janah banci isimpulken kami arah teluna penggejapen Morianta enda ndai, ngatakensa makana kita bas pendahinta e fokus bas sada-sada bidang, konsisten kita je. Ula sambar lalap ukur, em ndai situriken nande beru Sembiring ndai. Janah situriken kekelengenta nande Erananda beru Saragih ndai ka, ngatakenca megermet bas IT enda genduari. Memang semua dilakukan lewat HP. Tapi bas sada kota, la gia padah kugelari kota bas Indonesia enda, rikutken berita si nderbih nai, enggo ratusen antri tuntutan perceraian bas pengadilen. Erdandanken kai? IT. Bage pe tuntutan ekonomi. Megermet nina ndai beru Ginting ndai, payo kel e. Ula kari ngayak-ngayak dahin, ngayak-ngayak duit, lanai ka kita mediate man jabunta. Anak-anak semua belajar pakai HP. perbulangen bekerja dengan HP, enggo kari sambar si lit je. Endam dalanta megermet. Janah bagi nina ndai kekelengenta nande Juita beru Bangun, makana kinigenggengen megegeh tangguh itu perlu dipelihara. Nah, enda kesimpulen. Gundari kusungkun kam gelah hidup sitik lebe percakapenta enda. Kira-kira adi kita nande ningen kapndu ya, diberu ka, yang kita tahu punya keterbatasan, nina dilaki rusur man banta, kam asa gedang bukndu e ngenca pengukurindu nina. Kita ka nge ngukurken uang sekolah anak-anak, kita ka nge ngukurken peradaten jabu. Kita juga yang memikirkan masa depan. Bas si e kira-kira, ngasup denga nge kam konsisten kerna dahin ndai. Ntah ibuatndu nge dahin sampingen, gua kin je, cuba lebe turikenndu ya. Ntah tergoda nge kam kari, ih, mari lebe nande Biring, enda kak lit bisnis online nina. Lanai ngerana halal ntah la halal, pokokna gelah kecukupen jabuku e tercukupi. Tantangen e, uga nindu je ya, cubaken dage turiken. Bujur Pendeta, adi memang i bas perdalanen nggeluh, godaan e melala. Godaan melala. Tapi adi aku menyikapi bagenda. Kita harus punya prinsip. Ya. Kita harus punya prinsip. Dalam situasi ekonomi si gundari labo mehuli, adi secara pribadi lebe aku, baju baru lebe lanai kin lit kumorahi pe. Ya. Oi. Kututup mataku untuk itu semua. Kututup hatiku untuk itu semua. Apa yang ada, itulah dicukupkan. Oh, berarti belanja online jangan dulu gitu ya, Biring, ya? Oh, aku memang lenga ka kin ku je rusur perukurenku pe, Pendeta. Jadi, memang prinsip hidupku gundari bagenda, sederhanakanlah hidup ini. Baju ningen, ya, perban kami tading si malingkar enda deka melala monja. Lanai bo tergilir pe bajunda sada-sada wari pake ban lalana. Jadi lanai ko kap perlu kal si bage die bage. Tunggu, jadi dengan tunggu dulu, Biring, tunggu dulu, Biring. Ue. Ini satu sisi Biring memikirkan kita gitu kan. Iya. Tapi adi la ka tukurndu barang teman ndai, da kam la ka bo lit uang masuk ne. Uga ka je ya. Memang, adi la ka situkur tentu kurang ka uang masuk teman, ma bage kin. Sinin ekonomita. Ya, ya, adi bijak, ya. Memang lebih dari yang cukup, ya, labo dalih bage. Ya, ya. Tapi adi situasi ekonomi si gundari memang, adi aku pribadi, mengharuskan kita hidup sederhana. Ya. Cukupken asa si litna. Betul, bage. Betul. Kalau masih bisa, kita tolong orang lain. Iya, iya, ya, adi kuidah mbarenda si malingkar enda, Pendeta, sada bulan pertama corona, ya, memang melala kal kita mekuah kita ernin senina turangta si deban. Melala si kubalah ngerana-ngerana ku bas perbeca, bas pajak. Dulu masih dapatnya kami 50.000 sada wari, Bu, nina. Sekarang cari 15.000 pun susah, nina. Oi, oi, oi. Uga me kapndu bage, 15.000 pe labo terbabana kapndu ku rumah. Uga me bage. Tapi puji Tuhanlah, gundari enggo semakin mampu beradaptasi dan ekonomi sudah mulai berputar kembali. Iya, iya. Si kukataken ndai enggo kembali normal pendapatenna. Puji Tuhan. Puji Tuhanlah. Iya, iya. Iya. Si barem, Pendeta. Bujur. Bujur. Cuba ka dage kam duana ngukurisa, ya. Ekonomi pun ekonomi, ya kan? Tapi ada pula di luar sana yang butuh kita bantu juga. La kari tukurndu daya-dayana, la kai ka kari pananakna. Di situ cuba kita bertimbang-timbang. Sementara kita pecat ka nde perbulangen erdahin. Utang kredit ka pe lenga lunas. Jadi cuba turikenndu ka nande. Ya, bujur, Pendeta, dengan pengalaman pribadi, betul memang dibilang sininta Moria ndai, bagi kami di rumah pas kal kata pendeta ndai perbulangen la erdahin. Si anak dirumahkan, bagelah, dirumahkan. Jadi, Biasana per bulan itu bisa mencukupi semuanya. Tapi aku dahinku erbinaga kacamata, Pendeta. Jadi, oh, optik, adi la lit optik, kalak ya, nukur kacamata, la lit makan kami. Oh, bage. Kan, iya. Jadi, puji syukurlah, memang Tuhan itu baik, ya. Amin. Setiap hari dicukupkan, walaupun tadi nggak bisa beli baju yang lain, tapi untuk makan sehari-hari selalu dicukupkan Tuhan. Makanya pendeta saya sangat bersyukur kali, hebat, hebat. Buat Tuhan Yesus yang telah menjamah keluarga kami. Iya. Kalau tidak, Pendeta, ada yang beli, dari mana, Pendeta? Coba. Betul, betul. Jadi si anak pun di rumah kan masa pandemi ini yang kubilang, Pendeta, sangat memang kami harus kuat berdoa. Begitu juga suami, biasanya dia jarang kebaktian, Pendeta. Jadi sekarang sudah ingat dia. "Ayo kita kebaktian," nina. Puji Tuhan. Pasangna loudspeaker. Iya. Jadi dalam hatiku, nggak mungkin aku bilang bersyukur datang corona. Berdosa kan? Iya, jadi dalam kuambil hikmahnya, perbulangan di rumah sudah rajin memuji Tuhan. Apakah karena ini Tuhan itu memberikan setiap hari makanan kami yang mencukupinya? Karena dia selalu berdoa, akhir doanya kan doa Bapa Kami, "Cukupkanlah makanan kami setiap hari, bukan untuk besok," katanya. Jadi itu sangat kupegang, Pendeta, walaupun nggak ada apa-apa, tapi besok selalu dicukupkan Tuhan bage. Jadi begitulah baiknya Tuhan itu. Puji Tuhan. Begitulah. Makanya kita Moria, jangan lupa kita berdoa. Walaupun di rumah kita kebaktian, Tuhan itu melihat rupanya, Pendeta. Iya, iya. Kalau sebelum corona dulu, "Ah, Tuhan itu biasa-biasa aja," gitu dalam hatiku. Tapi karena perbulangan sudah menjadi imam rasaku sekarang. Kalau dulu sudah taunya semua, Pendeta, jarangnya ke gereja, iya, jarang ada hikmah ya, ada hikmah. Jadi itulah hikmahnya. Tapi nggak bisa kita bilang ya bersyukur datang pandemi, itu nggak boleh, karena itu semua kita, seluruh dunia merasakannya itu. Iya. Tapi satu sisi, perbulangan di rumah sudah mulai, inilah, bukan mulai lagi, udah mengingatkan kita lagi gitu. Dulu kita yang mengingatkan dia, jadi sekarang dia yang mengingatkan kita. Bage. Syukur, syukur, puji Tuhan, Pendeta. Iya. Ya, itu menjadi lebih indah ya ketika kita mensyukuri hikmah dari pandemik ini. Jadi man kam ka, kekelengen kami beru Bangun Daya. Jadi kami pe memang tuhu-tuhu ka nge igejapken kami selaku bas keluarga kami, dampak daripada pandemi enda. Uga ning kami ndai makana pendahin kami pe erbisnis. Jadi i bas perbisnisen enda sieteh gundari kerina uga, tapi tetap percaya man Tuhan. Semakin situasi tidak mendukung, kepeken i je Tuhan ngerana ka man banta, adina kita nggit usur nggar-gari Kata Dibata enda, enda si kugejapken. Semakin banyak di rumah, semakin banyak kita banci berdoa, mbuka firman Tuhan, kai si tuhuna sura-surana, nandangi isi jabunta lebe ningku, terlebih-lebih man banta kerina manusia. Jadi ning kami i jenda makana i bas situasi Covid pe bagenda, lalap kita tetap berserah man Tuhan. Adina la berserah man Tuhan bagi kai nina nda senina kami ndai, lanai kita kadang ngasup ngukurisa. Jangankan untuk membagi, jangankan untuk ngelai, mungkin dalam kebutuhan keluarga kita pun kita terjepit. Sudah was-was. Iya, iya. Tapi ning kami i jenda, teklah kita senina-senina Moria, teman-teman kami si sada kiniteken kerina, sipindolah gegeh tetap man Tuhan, berserah kita, tetap siorati, Sisungkuni kai sura-sura Tuhan e, makana di balik sada e kerina kepeken ada lebih indah ninta rusur. Jangan hanya kita berbicara, tapi sigejapkanlah bas kegeluhenta, makanya rencana Tuhan itu selalu lebih indah, lebih dari yang kita pikirkan sudah disiapkan Tuhan. Kami pe bagenda ngenca makana ngasup kami ndalani lang adina secara katangku ndai, makana adina dahinta berbisnis gundari enggo mate perbisnisen. Jadi, tapi banci adi ngukuri kita ernoleh kita tetap ku Kata Dibata, banci kita membereken terang ras sira ndai, sira ras terang ndai man kegeluhen. Iya, iya. I doni enda, percayalah kita, mari jangan kita patah semangat senina-senina teman kami Moria. Kami pe bagenda ngenca, jadi sipindo lalap gegeh man Tuhan, gelah kita ngasup ngalakensa perbeben si bereken Dibata kerina enda, sebabna enda kerina seijin Tuhan. Jadi, tek kita makana adina seijin Tuhan, pasti ada lebih indah yang disiapkan Tuhan buat keluarga kita dulu. Aku bage, aku ngimanisa, makana aku ngasup, Pendeta. Jadi, punya tekad di dalam situasi begini pun mampukan aku, Tuhan, untuk bisa menjadi sira ras terang. Amin. Itulah. Iya, iya. Terima kasih, Nande Ribu. Nah, Moria si kelengi Tuhan, banci jadi kam pe mengalami hal yang lebih berat dari contoh yang kami buat hari ini. Tapi marilah kita menjadi Lidia zaman pandemik. Lidia-Lidia di zaman yang sekarang, dengan punya tujuh kekuatan, yaitu tadi berdoa, mau mendengar dan mau belajar, tetap setia menyembah, bersedia membuka hati, taat kepada pengakuan iman percaya kita dan baptisan yang sudah kita terima, kemudian kita tetap rindu melayani, serta membuat kita tetap ramah ras metemue, la tading bas ngelai. Tapi timai ntisi. Kami ndai ngerana-ngerana, kuidah teriluh kam, Nande Ribu. Kira-kira uga nge penggejapenndu? Kami ndai ercakap enggo ka kam ngandung. Cubaken dage ya. Ya, selamat sore man banta. Bujur ka kuataken man bandu, Pendeta. Iya. I ja aku ndai hadir i bas wari si sendah. Ateku curhat man bandu, kerna kuga kegeluhenku i bas selama enda. Ya, mungkin ntah bagi la mengena sitik kerna curhatku enda kerna temata. Tapi jenda aku berharap mindo penampat gelah banci iberekenndu motivasi man bangku kerna erkiniteken, kerna perbahan uga gundari situasi si gundari. Jadi jenda kuturiken sitik kerna pengalamenku, Pendeta. I ja nindu ndai nande Moria e me sekalak kemberahen. Ya. Kemberahen enda e me kap banci kataken kemberahen Sembiring, kemberahen Ginting, kemberahen Tarigan. Nah, litlah kerina mergana meken. Adina aku sekalak kemberahen Tarigan. Sekalak kemberahen Tarigan, tapi Silahkan, enggo silahkan. Hampir 6 tahun aku itadingken bapa i tengah jabu. Oh, iya, iya. Jadi adina gundari, banci kuturiken, aku me sekalak bapa, sekalak nande. Puji Tuhan. Anak i tengah-tengah jabu lit dua. Adina selama enda, sebelum lit Covid, pendahinku serabutan. Adina gaji nindu labo lit si man arapenken. Adina la idahiken, labo lit dat untuk man tanggerenken keraben. Iya, bage iya. Ya. Teruskan, teruskan. Jadi, pas me masa reh Covid. Enda. I je tuhu-tuhu stres aku. Stres. Tentu mengeluhlah aku, la kueteh nari ku ja aku ngadu, Pendeta. Terkadang ertoto aku man Tuhan, ngerana-ngerana i bas pusuhku. Adi ko padanku, ateku. Ola bage, ola bage, ola. Sepintas adina kupikiri secara manusia ras secara doni, Pendeta. I je la teringat aku bahwa lit nge kuasa Dibata. Kekelengen Dibata e si tuhuna mbelin nge man bangku adi Terlalu tertekan kam merasa, ya. Cuman terlalu tertekan, terlalu kaget dengan menghadapi keadaan. I ja anak pe langa bo lit pe pendahinna, ya cukup untuk, ya, belanjana sajalah, mungkin untuk nukur keperlunna pe ningen ningku, langa bo mencukupi, tapi terjeng adina mindo ningen ia man bangku, labo memang. Tapi adi kukuri si ndai, paksa si ndai, "O Tuhan, kuga nge pagi kedungenna kegeluhen kami ras anakku e?" ateku. Bage. Iya, iya, iya. Sada bulan, lanai kueteh. Bas pendahinku gele-gele akapndu ngusuk. Bagi kata tandai, i bas dahin si serabutan, kai pe kudahiken nge guna nggeluhken geluh kami bas sada jabu. Ngusuk, nggosok, la aku mela. Iya. Cuman bas hatiku aku berprinsip. Dahin enda labo lit kemelan, yang penting halal. Hanya pendahin si melana e me nangko ateku. Iya, iya. Bage ateku prinsip bas ukurku. Labo kuukuri makana mela kari anakku adina dahinku nggosok. Lang, lang. Lang. Iya, tapi yang penting banci mencukupi gia la aku bagi kalak kehidupanku, ateku. Iya, iya, iya. Jadi pas masa si e ngusuk lanai. Sebab i ja i bas Covid enda dilarang bersentuhan. Dilarang bersentuhan. Iya, iya, iya. Jadi i bas kita keadaan si bage tentu memang cukuplah aku kaget dan ya lanai kueteh kai jalan keluar pe, Pendeta. I bas masa si e. E makana lit me keluarga ia erbinaga. Erbinaga ia, reh ningku, ya, ntah bage kari kuban, ntah kuga nge. Adi la aku erdahin, labo kel kap kari aku mate ban Covid, Tuhan. Mate la erdahin kel kap aku, mate la man aku ras anak-anakku, ateku. Bage nina bas pusuhku. Tapi reh aku, "O eda," ningku. "Adina lit nge barangndu i bas pajak ah, uga nge akapndu adina erbinaga online kita?" ningku. "Adina melala kel kuidah kalak gundari nge-live-nge-live. Tuhu aku labo beluh," ningku. "Labo aku beluh, tapi erlajar," mau belajar, ningku. Ya, Lydia. "Erlajarlah kita," ningku. "Kam pe berekenndu masuken, kuga je kita siajar-ajaren, makana banci aku erdahin ras kam," ningku. Ya, erdahin aku ras kam. Adina la kin kerberekenndu dahin e, mate la man kin atendu kami ras bere-berendu ah, ningku. Ningku man bana. Puji Tuhan, memang, ya, litlah iberekenna peluang. Iberekenna peluang. Ya, ertoto aku berngi. La kepeken, berekenndu kami kebenen, Tuhan. Amin. Berekenndu kepeken kekelengenndu man kami sada jabu, ateku. I bas si e pe kerina, lit nge tetap kekelengen perpulungen kerina ku tengah-tengah jabu. Ya. Tapi i bas si e rukur aku, andiko, ban la kakotken lit kai pe pengkebetku, makana sempat kualoken kekelengen jelma si nterem ateku. Tapi bersyukur, i bas aku bersyukur e pe, ula min ngalo ngenca aku, tapi tetap min aku berusaha, kuga makana banci aku ngalo, tapi banci ka aku mereken ateku. Puji Tuhan. Iya, iya. Bage me si kualami, e makana gundari rukur aku, bage mari, la kepe kuteh arah ja ibereken Dibata dalanna, kekelengenna, bage pe pengkawalina kerina jabuku ateku, Pendeta. Jadi, i bas si e, mungkin kerna kedekatanku man Dibata, jujur, la kuteh ngatakenca e dekat ras lang pe ningku. Adina kuingat memang Dibata, setiap kai pe dahin kudahiken, Tuhan, Kam nge si masangkenca kai si kudalanken, adina si menurut kin akapNdu. Iya, iya. Biak si kudahiken e i bas dalanNdu, nina pusuhku. Labo aku lupa erpengendes man Tuhan. Tapi i bas paksa gundari, terkadang tuntuten kebutuhen ras pe tuntuten dahin, i bas si e payo aku langa beluh makekenca. Jujur, langa terbereken aku kesempaten guna si e, tapi na kuingat nge, kusadari nge bahwa si e pemere Dibata, pasu-pasu buat Dibata lit tergejap man bangku. Oke. Jadi mungkin i bas kerina si kualami, rukur aku, ya, gundari labo termorahiku kal kerina barang-barang si bagi idatken si deban ateku. Iya. Asa kai ibereken Dibata rejeki man bangku itu mungkin sudah lebih cukup untukku, ateku. Sada ngenca aku prinsip kubuat i bas pas zaman bas Covid enda. Bertahan untuk hidup itu mungkin lebih baik untuk sekarang, ateku. Amin. Iya, iya. Jadi, i bas si enda, Pendeta, aku pe, ya, mindo man bandu, gelah banci ka iberekenndu kata pergegeh, gelah uga aku carana lebih mendekatken Tuhan. Iya, bage pe kuga aku carana gelah banci jadi nande si paguh i bas tengah-tengah jabu ngasup aku. Iya. Ngepkep anak-anak i tengah-tengah jabu, Pendeta. Iya, iya. Ya. Jadi, Nande Spansa, iya, Pendeta. Sepertinya kam tidak membutuhkan pandangan atau ide dari kami. Yang kam butuhkan adalah semangat dari dukungan doa kami buat kam. Karena setiap orang punya jalan keluarnya sendiri. Tuhan sudah menaruh di dalam hatinya apa yang harus dia lakukan. Kami ini mungkin hanya bisa memberikan ide, usul, tapi keputusannya tetap di kam. E makana kami mau topang kam dengan doa, supaya kam berhati mulia terus menjalani dirindu si ngelperen nindu ndai. Nindu ndai pertama heran aku, la lit kaitenna ras bahanta, sangat berkaitan. Bagaimana Lydia itu bertahan, berdoa, mau belajar dan membuka hati. Hari ini kam sudah buka hatindu untuk pemeliharaan Tuhan. E makana kita mau topang ya, Nande Spansa beru Bangun enda dengan doa, kita bawa dengan satu pujian dulu. Ernalem gelah man Yesus. Kuakap si babai enda gelahna banci ia tole megegeh. Arah si e kari erdahin kuasa Dibata untuk memberikan suaranya, ide dan pendapat Tuhan untuk kam. Mari lebe siangkatken pujinta, Ernalem gelah man Yesus. Nande Spansa, kam yakin pemeliharaan Tuhan, kan? Yakin, Pendeta. Ernalem gelah man Yesus. bapa yang baik, Nande Spansa Beru Bangun, mewakili banyak wanita di luar sana, banyak perempuan di sekitar kami yang mengalami beban yang berat. Tuhan, Engkau lihat dirinya. Wajah-Mu tidak pernah Engkau palingkan daripadanya, Tuhan. Ibarat seorang janda, tapi belum kematian suaminya. Tuhan, Engkau mengerti keadaan Nande Spansa. Dia juga tahu apa yang harus ia lakukan, tapi dia belum punya ketetapan hati untuk melakukannya. Hari ini kami minta di dalam nama Tuhan Yesus, berikan percaya diri yang penuh untuk anak-Mu Nande Spansa Beru Bangun, Tuhan. Ketetapan hati bahwa Tuhan bekerja lewat apa pun yang ia kerjakan. Mari Tuhan, Kau berkati setiap usahanya, jerih payahnya, anak-anaknya. Kami percaya, Tuhan, firman-Mu hidup, firman-Mu berkuasa. Anak-anak Tuhan tidak akan menjadi ekor, tetapi menjadi kepala. Tuhan akan pakai hati seorang ibu yang bersedia menjadi nande, kemberahen, dan juga ndehara, menggantikan posisi suaminya bagi anak-anaknya, menggantikan posisi suaminya bagi keluarganya. Tuhan, Kau tidak biarkan kami dipermalukan oleh dunia. Sekalipun kami harus menahan diri untuk beberapa saat lamanya. Talenta yang ada di dalam diri Nande Spansa, bahkan perempuan-perempuan kebanyakan, moria-moria kami yang lain yang saat ini bergumul. Tuhan, Engkau tidak akan matikan talenta yang ada dalam diri mereka. Mari Tuhan pupuk, Tuhan bangun. Apa pun keistimewaan yang mereka punya, tetap kami percaya mereka berharga di mata Tuhan. Nande Spansa Beru Bangun berharga di mata Tuhan. Pemeliharaan Tuhan luar biasa atas hidupnya. Biarlah dari kedua orang anaknya, Tuhan, Engkau akan menunjukkan kuasa-Mu, memperlihatkan betapa indah pemeliharaan Tuhan atas hidupnya, sehingga dia akan menyaksikan kasih sayang Tuhan sepanjang umur hidupnya. Terima kasih, Bapa. Inilah doa permohonan kami. Kami berserah untuk pergumulan moria kami Nande Spansa Beru Bangun, dan banyak lagi moria kami yang lain di luar sana yang memiliki pergumulan mirip atau hampir sama. Terpuji termulia Engkau, Tuhan. Inilah doa sembah kami. Di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Terpuji gelar Tuhan, berat rapul Nande Spansa ras moria si deban, si i daraten genduari, e makana mari sisehken kata motivasi. Aku sada ngenca ateku kupeseh bandu Nande Spansa, kam diberu si istimewa, si luar biasa, dipake Tuhan untuk anak-anak. E ngenca pesahku, Tuhan. Bas kam moria si telu, uga nindu. Kami pe enggo begi kami nda uga kesaksianndu senina kami Nande Spansa, memang kami pe terharu dan tergugah. Tapi sebagai moria ning kami, teman senina, tetap kam kuat, bagi si katakenndu ndai pindo gegeh man Tuhan, sebabna Dibata ngenca ngasup njawab sa perbebenta kerina. Doa kami tetap menyertai kam. Amin. Iya. Ya, aku pe enda saja man kukataken man bandu, apakah, Nande Spansa. Pertama sekali kam harus kesehatan, itulah yang penting, ya kan? Sehat. Kalau kita sakit, siapa yang ngapain kita? Yang penting kita sehat, semangat. Harus semangat. Dan di dalam semangat itu tentu ada kesehatan, ya kan? Sehat itu yang perlu. Apa pun yang kita kerjakan itu udah Tuhan yang menggariskannya. Ma bage, Pendeta? Iya. Gitu, semangat. Itu saja, bujur. Bujur. Bujur, Mama Spansa luar biasa. Amin. Tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Tuhan Yesus memberkati kamu. Tuhan Yesus memberkati. Ini juga berlaku untuk semua Moria yang ada di luar sana yang mengalami hal yang sama seperti Nande Spansa. Baiklah, kita akan mengumpulkan persembahan untuk Tuhan. Kenca sisehken persembahenta man Tuhan, sidungi dage PA Morianta wari enda, alu ertoto kerna persembahen ras syafaat, idungi kari alu pertoton Tuhan. Ertoto kita. Bujur Tuhan, PA kami enggo erkedungen, melala Moriandu banci ndatken pergegeh i bas bahan PA Moria kami wari si sendah. Janah Bapa, pengendesen kami ku Kam, arah kerina si lit i bas kami. PemereNdu si mbelin, rejeki si simpar si tetap isikapkenNdu tep-tep wari man kami. Dage Bapa, i bas si enda kerina endesken kami ka si mehulina man baNdu, jadi persembahen pengataken bujur kami. Pakeken persembahen enda guna nampati dahin pelayanen gerejaNdu, terkhusus nandangi Moria Runggun GBKP Bambu Raya. Bage pe Tuhan, ertoto kami, guna kerina Moriandu si enggo muat bagin i bas PA kami wari si sendah. Keleng ateNdu la ersibar Tuhan erdahin guna ia. Bage pe pengurus Moria Runggun, i bas bidangna sekalak-sekalak, si enggo nehken pe pelayanen kerna PA enda. Kam tetap sekawalna Tuhan. GerejaNdu GBKP Bambu Raya, serayanNdu kerinana pertua diaken emeritus Pandita Nora ras Naras. Keleng ateNdu Tuhan erdahin kempak ia. Enda me syafaat kami Tuhan, si penakiten ipepalemNdu, si erpengarapen la ikecewaken Tuhan. Bage pe Bapa, kerina kami si nehken sura-suraNdu, tetap isehkenNdu si ngena ateNdu nandangi kami pe. Terpuji gelarNdu Bapa i bas pendungi kebaktin kami er-PA Moria enda. Reh kami ku adep-adepenNdu, erkelangken AnakNdu Jesus Tuhan kami, si enggo ngajari kami ertoto, ninta dage ras-ras mbelasken pertoton Tuhan. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Ibadah kita selesai. Terpuji gelar Tuhan. Dah.